Дойдугун алаадьынан күндүлүүгүн. Күндүлээбэтэххинэ эбэтэр ханнык эрэ кутталлаах фаадьыйаҕа хонор соҕотоҕун хонор буоллаххына, туох эрэ кэһии уурбатаххына, эн ол түүн утуйбаккын. Ол эбэтэр итинник курдук установка биһиэхэ өбүгэлэрбититтэн кэлэн, бэриллэн, подсознаниебытыгар олорор. Ол иһин бессознательно аҕыйах сөкүүндэ иһигэр биһиэхэ итинник араас установкалар олороллор. Улаата, мин туора гымматахпына, миэхэ туора куһаҕан буолуо диэн. Билэҕит да? Ол иһин биһиги оннук санаатыбыт даҕаны аҕыйах сөкүүндэ иһэр кутталга түһэбит. Куттал иһигэр. Бу куттал туруктара, холобура маннык гынан көрдөххө, бу мин хаҥа төрөөбүппүн диэххэ дии. Бу төрөөбүппүн, бу аҕам, бу ийэм. Ботта ийэм, ботта аҕам. Аҕам ийэтэ, аҕата бара турда. Бу бааллар дии бара турда, манан эмиэ бара турда. Холобура маннык хайыстахпына, бу эһиги олорооччулар бары мин өбүгэлэрим диэххэ. Ол курдук хас биирдии киһи итинник курдук санааҕа бэйэтин олоҕун олорор кэмигэр ханнык эрэ кутталга түбэһэ сырыттаҕа дии. Эп маннык. Олоро манна сэрии кэмэ, тыыннаах хаалбыт киһи. Манна кыргыз, э бу бастаан кыргыз кэмэ бэһис үйэ да, бэһис көлүөнэ, төрдүс көлүөнэ сэрии кэмэ, онтон перестройка кэмэ, онтон бу кэммит, онтон билигин инструменан туттабын диэн токкуйу бастакыннан уурдаххына, проблемаҕа аҥаардастыы хаалан хаалбаккын. Оччоҕо эн ыра санаан, ол аата баҕа санаан туолара түргэтиир. Ол эбэтэр Сахалыы бу кэлин хайаан бараммыт билигин институкка кытта үлэлэһэ сылдьабыт юристары кытары сахалыы тылбаастыы олоробут. Тренажер хас биирдии тренажеру. Ол эбэтэр эрдэ маннык ньымалары кытта үлэлиир буолан бу методиканы именно киһи ис туругун кытта түргэнник үлэлиир диэн өйдөөн оруобуна биһиэхэ сахаларга тоҕо бассарый диэн уонна аһара бассар эбит диэн толкуйга кэлэммит, маннык үлэлииргэ быһаарыннахпыт дии. Ол эбэтэр тоҕо сахаларга бу методика бассарый? Тоҕо диэтэххинэ, биһиги итэҕэлбитин кытта бу методика наһаа күүстээх. Олоро билигин таска турдахпына, наһаа үчүгэйдик кэлэн ыйыттылар маннык диэн. Хаҥа хаҕылыыр дьоҥҥо маннык баар эбит. Бу тренажер биһигини зомбируйдуур диэн курдук. Ол аата методиканы туттубатахпына, миэхэ туох эрэ куһаҕан буолар диэн. Толкуйдар кэлэн ааһаллар эбит сөп. Холобура, ханна эрэ хаҥа сиргэ тиийэн бараммын, эбэтэр билбэт дьиэбэр хонор буоллахпына, уоту, дьиэни, сири аһатабын. Да? Эбэтэр ханаан көрүҥ, дойдутугар барбатаххыт 10 сыл, эбэтэр биир сайын. Тиийэн бараҥҥын дойдугун алаадьынан күндүлүүгүн. Күндүлээбэтэххинэ эбэтэр ханнык эрэ кутун өссө кэммит. Ол курдук хас да элбэх да элбэх маннык слой баар. Куттал таһымыгар киирии. Ол таһымҥа киирэн хааллахпытына, биһи бэйэбитин образка көрөрбүтүгэр биир үчүгэй этилэр дьэ монстр курдук көрөбүт бэйэбитин диэн. Тойдахына ол куттал мунньуллубут түмүгэр ырааһырбатаҕа ырааттаҕа дии. Холобура, тохсус үйэҕэ наһаа үчүгэйдик ыраастанан олорбуттара. Ойууттарынан, алгыһынан, үгэһинэн, араас тугунан барытынан ыраастанан олорбуттара. Онтон кэлин сэрии буолбут кэмигэр тугуй ойууттарбытын, үчүгэй дьоннорбутун барытын кыргыбыт кэмнэригэр биһи бэйэбит ыраастанарбыт туох да суох буолан хааллаҕа дии. Ким тыыннаах, ол хайырый выживает. Ол иһин билигин киһи туругун бэйэтин кытта ыраастанара саамай бастакы миэстэ турар, актуальнай. Аны туран буоллаҕына, бу үйэлэр тухары биһи подсознаниебытын кытта хайдах кэпсэтэн кэллибитий? Ол аата, хайдах кэпсэтэр этибитий? Эрдэ мастер киһитэ оһуох эрдэхпитинэ. Кыһырдахпытына эрэ. Ол аата туохпут эрэ сатамматаҕына эрэ маны кытта кэпсэтэбит. Холобура хайдах? Тугун эрэ хатаммата, эбэтэр туох эрэ мөккүһүү буолла. Хайда диэбит? Бэйэбитин кытта. Ычча! Экката, бакыйда. Бэйэҕэ этэҕин ол аата. Кини ону миэхэ этэр диир. Экката хаччы суох! Суох бата! Экката хантан ылабыный? Дии манна этэбин. Били бэйэмэр хааллахпына ньиэрбинэйдээбин таһаарабын. Подсознаниебын кытта оннук кэпсэтэн олордохпут дии. Ол аат бу кини наһаа үчүгэйдик этэр. Ол аат бэйэм кытта кэпсэтэрим курдук этэр быһыым сытабын. Оннук ханана сылдьыыппар. Ол иһин можно мне было не хотеть, что я богатая. Баай быйан илгэлээх буоларбын, ону хас биирдии киһи индивидуальный буоллаҕа дии, богатый диэн хайдах көрөрүн. Ким эрэ хаччы диэн көрөрө буолуо, ким эрэ илгэлээх олоҕу көрөрө буолуо. Ол аата оннук олоҕу көҥүллээбэтэҕим миэхэ бэйэбэр тугуй? Туох эрэ биричиинэлээх этэ. Тоҕо диэтэххинэ мин оннук олоҕу көҥүллүүрбүн бэйэбэр билбэт этим. Бүтэһигэр, но это была только моя установка. Но это была только моя. Ол аата хаһан эрэ кыра сылдьан тугу эрэ көрбүтэ, бэйэтин санаата этэ. Холобура, оҕо утуйан турар, көрбүтэ ийэлээх аҕата мөккүөһэ сылдьар. Ону бу кини саныыр: «Аа, ити мииттэн этиһэ мөккүөһэ сылдьаллар. Хайаатай? Бэйэтин буруйданна. Хаалан хаалла, бүттэ умнан кэбистэ. Бу кини урут эмиэ маннык сылдьар, хаһан эрэ эмиэ оннук түгэҥҥэ түбэһэн баран, аа, мин эмиэ буруйдаах эппин диир. Бүттэ, оннук санаа эмиэ бу оҕоҕо эмиэ баар. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии биһиги кэннибититтэн кэлэр оҕо биһиги бэйэбит олохпутуттан ханнык эрэ сценарийы, ханнык эрэ түгэннэри хатылыыллар. Бу ньыма ол сценарийдартан таһааран биэрэр. Ата позитивная психология баар диэн, холобура, икки дьиэ кэргэҥҥэ икки Оттон хаччыгуох тип буоллахына хаччыгуох буоллаҕа дии диэн эппиэт ыытар эйиэхэ. Эбэтэр хайы уу абаккам ини диэн кимиэхэ эрэ абарарын таска этэр. Батта баар да оннук? Баһаалыста абаккалаах олоро диир. Кими этэргин өйдөөбөт буолла дии. Холобура. Онтон аһара улаханнык кэлэйбит, хомойбут буоллаххына, ол онтукпутун ылан баран манна уктубут. Бу бу үйэлэргэ төһө элбэх буолуой оннук кэлэйбит, хомойбут сэрии кэмигэр холобура. Бу онно элбэх буоллаҕа дии. Ол курдук биһиги бу мантан төрөөн кэлэн истэхпит аайы биһи тоҕо орто дойдуга төрүүбүтүй, тоҕо диэтэхпинэ биһи ханнык эрэ сыыһалары, алҕастары уонна үчүгэйи өссө үчүгэйдик көннөрөөрү кэлэбит. Холобура, ханнык эрэ ыал хаста да ыал буолар, оҕолоро эмиэ оннук хаста да ыал буолар. Билигин обида на мужа диэн, эбэтэр маннык баар уолаттарбытыгар олохторо туохтара хатаммат. Сразу биһиги тутатына токкуйдуохтаахпыт. Уолбун кытта обида буллаҕына, улаата обида на мужа эрбэр. Эрбин кытта буллаҕына, улаата аҕабын кытта сыһыаным ханна эрэ туох эрэ ханнык эрэ оҕо ааспар кини холобура аҕа төрөппүт ийэ улахан киһи буоллаҕа дии кыра оҕо эрдэх холобура бу тураллар бу ийэбит куолаһа аҕабыт куолаһа кыра оҕо бу турар эн киниэхэ этэр кыаҕыҥ суох ол иһин бэйэҥ өйгөр оҥорон кэбиһэҕин миин мөҕөрө буолуо дии.